Saking asiknya berduaan gegoleran. Keduanya nggak tahu di dekatnya ada Oyen si Raja Preman. Tiba-tiba Mujair kaget lihat Oyen dan langsung kabur. Lihat tingkahnya Mujair bikin si Black jadi bingung. Ada apa gerangan? Apa salahku, ujar Black bingung. Si Black belum sadar di belakangnya ada Oyen. Begitu lihat dia kaget dan cepat kabur. Wah, jadi lucu ya guys lihat tingkah Anabul-Anabul ini.